Tus tshuaj uas nej pom kuv muab tso nyob rau ntawm no, nws tsim nyog tus tib neeg uas mob ncauj plab, ncauj plab to yuav tsum tau siv. Yog li ntawd nyob zoo rau kuv ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab cov phooj ywg txhua tus, kuv yuav los qhia txog ib hauv kuab tshuaj uas nws zoo tshaj plaws rau sawv daws tau paub ua kev kawm thiab ua kev ras txog thiab. Yog leej twg yog tus muaj mob muaj nkeeg lawm qee lub sij hawm los mloog nyob rau daim clip no ne. Yog li ntawd taub tshuaj ntawm no nws yog ib taub tshuaj uas tsim nyog rau tus tib neeg mob ncauj plab yuav tsum tau siv. Vim li cas? Yog li ntawd peb los mus paub txog hais tias taub tshuaj ntawm no nws zoo npaum li cas nyob rau hauv. Taub tshuaj ntawm no nws yog taub tshuaj lub npe muaj hu tias Polytast no ne. Taub tshuaj Polytast ntawm no nws yog ib taub uas yuav los mus pab rau koj lub ncauj plab thiab pab rau koj cov hnyuv laus hnyuv mos. Qhov nws pab lub ncauj plab yog nws pab kom koj lub ncauj plab ua hauj lwm tau zoo, thiab nws tso cov nab kov plab los kom pov ka tib, tso kom ntau txaus ib yam li qhov koj lub ncauj plab nws nyiam thiab nws toob kas. Nws yuav muaj cov nab kov los zom zaub zom mov kom koj cov zaub mov no muag zoo thiab nws yuav ua hauj lwm tau zoo, duj xwm tau xam na ham los hais tias nqus thiab rub tau xam na ham ntau zoo coj los pab yug koj lub cev thiaj tau txais txiaj ntsig, thiaj tsis ua rau koj lub ncauj plab to thiab muaj kev txhab. Yam thib ob uas nws pab rau cov hnyuv tsis hais hnyuv laus hnyuv mos, nws yuav pab kom koj txoj hnyuv ntawd tuab ruaj khov muaj zog, thiab nws yuav pab cov nab cub li ntxi kom muaj zog duj xwm tau xam na ham yug koj lub cev ib yam nkaus, thiab yuav kom koj txoj hnyuv ntawd nws nplua, yuav ua rau koj cov quav tawm tau yooj yim, tsis tawv tsis khov, tsis muaj teeb meem rau koj. Yog hnub no koj yog ib tug tawm rooj nyuaj nyuaj tawv tawv ua lub ua ntsiav tsim nyog tshaj plaws koj yuav tsum tau siv tus tshuaj no. Nws yuav los ntxuav koj cov plab cov hnyuv kom nws du nws muaj zog, nws yuav los pab nqus tej xam phim xam khi mis tawm, thiab nws yuav pab ua laij kom koj cov a cus lossis tias yus cov quav no nws tawm tau yooj yim, nws nplua nws muaj zog nyob xwm yeem hauv koj txoj hnyuv, thiab nws nqus xam a ham los pab. Yog li ntawd cov cub li ntxi nws zoo li cas thiab nws tsim nyog thiab tseem ceeb muaj nuj nqis npaum li cas? Cov cub li ntxi nws yog ib co kab cub li ntxi uas nyob rau hauv pab saib xyuas hauv koj txoj hnyuv, nws yuav noj cov kab mob tawm thiab nws yuav laij koj cov phum xiam tawm yooj yim, thiab nws tseem nqus xam a ham yug koj lub cev kom koj lub cev muaj lub dag lub zog zoo tshaj plaws thiab tau txais txiaj ntsig los ntawm yam zaub mov txhua yam uas koj tau noj, thiab nws yuav pab koj txoj hnyuv kom tuab ruaj khov nplua muaj zog, tsis txhob ua kev txhab, txhob mob txhob to, tsis txhob muaj xam phim xam khi mis tiv tau yooj yim. Yog li ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, taub tshuaj no nws yog ib taub tshuaj uas zoo tshaj plaws ne. Nws yuav muaj cov cub li ntxi probiotic nyob rau hauv. Cov cub li ntxi probiotic no nws yog ib co uas muaj zog thiab khov heev, nws muaj peev xwm yuav hla dhau koj cov nab kov plab uas nws kub tshaj plaws, tshuaj tham mab das nws yuav tsis xam maj phaj tau ne. Tab sis tus tshuaj no nws muaj peev xwm yuav phaj tau cov cub li ntxi ntawd lossis hais tias cov nab kov plab ntawd dhau plaws ntawm koj lub ncauj plab mus rau koj txoj hnyuv, nws thiaj muaj peev xwm yuav mus pab tau koj ntu hnyuv tsis hais hnyuv qhuav hnyuv to lossis tias hnyuv kawj kas nav txawj thiab hnyuv tim txawb ne. Thiab nws xam maj yuav mus phwj tau koj cov cub li ntxi kom muaj ntau, phwj tau cov nab kov hauv koj lub plab kom nws khiav zoo ib yam nkaus ne. Ces hnub no yog tias koj muaj teeb meem rau cov nab kov thiab cov cub li ntxi lawm, koj yuav muaj feem mob ncauj plab tau. Yog hnub no koj yog ib tug mob ncauj plab tsis hais ncauj plab a txaj, ncauj plab kab phob xeeb pas xaj los tias kab phob lam xaiv thiab kab phob kov lam yov, tsim nyog tshaj plaws koj tsum tau siv taub tshuaj ntawm no lawm. Taub tshuaj no mob xum rau tus tib neeg uas mob li yam kuv tham no siv ne. Es yog tias leej twg ho xav tau xav yuav tus kuab tshuaj zoo li no mus siv, txhob hnov qab hu rau tus npawb yog 02054194624, yuav muaj qhob mus lawv la iaj tshaj li ntawd rau koj thiab yuav muaj cov pub xauj xa nyob hauv tsev tshuaj lawv haib qhob mus rau koj ne. Ua tsaug ntau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab cov phooj ywg txhua tus uas los koom kuv ne.